Haleluya. Amen. Terima kasih Tuhan. Sebab firman-Mu lah yang senantiasa menerangi setiap langkah kami Tuhan. Firman-Mu lah menjadi pelita bagi jalan kami Tuhan. Meskipun di sekeliling kami nampaknya penuh kegelapan, tapi tidak pernah kami berjalan hidup dalam kegelapan, sebab firman-Mu sentiasa menjadi pelita kehidupan kami Tuhan. Dan kami ucap syukur kerana pagi ini kami percaya kami akan mendengar satu firman-Mu yang akan terus mengangkat iman kami ke satu level yang baru, lebih mendalam lagi iman kami, lebih kukuh lagi Tuhan. Kami tak percaya kepada pekerjaan-Mu dalam kehidupan kami Tuhan. Meskipun dalam keadaan yang mungkin susah, mungkin mencabar sekali dalam keadaan sekarang di negara kami, isu pandemik ini Tuhan. Tetapi Tuhan, kami percaya pagi ini Engkau akan mengangkat iman kami ke satu level yang baru. Percaya bahawa Engkau tidak pernah berhenti bekerja dalam keadaan kami, dalam kehidupan kami Tuhan, sesuai dengan rencana-Mu. Dan kami percaya Tuhan, Engkau terus berbicara, bersabda kepada kami, dan kami serahkan hidup kami, hati kami, jiwa kami dalam tangan-Mu, untuk Engkau terus membentuk kami Tuhan sesuai dengan rencana-Mu untuk setiap anak-Mu yang mengasihi-Mu Tuhan. Haleluya. Kami ucap syukur semua ini. Kami sedia untuk mendengar firman-Mu dalam nama Tuhan Yesus Kristus. Semua yang percaya katakan amin. Amin. Selamat pagi. Shalom. Welcome home. Saya bersuka cita karena dapat bertemu, berkumpul dengan saudara semua dalam kebaktian online kami pagi ini. Saya sangat berterima kasih kerana engkau meluangkan masa untuk menyertai kebaktian kedua kami di SRB Live ini. Alright. Nah, mari kita lihat Keluaran pasal 15. Sebenarnya mula dengan satu lagu kemenangan, ya, di mana bangsa Israel telah berjaya dipimpin oleh Tuhan keluar dari Mesir melalui Laut Merah, dan mereka buat satu nyanyian dan pujian lagu kemenangan kepada Tuhan. Dan kemudian selepas itu di ayat 22 kita akan baca teks. Di ayat 22 berkata begini: Musa menyuruh orang Israel berangkat dari Laut Teberau atau Laut Merah. Alright. Lalu mereka pergi ke padang gurun Shur. 3 hari lamanya mereka berjalan di padang gurun itu dengan tidak mendapat air. Sampailah mereka ke Mara. Tetapi mereka tidak dapat meminum air yang di Mara itu kerana pahit rasanya. Itulah sebabnya dinamai orang tempat itu Mara. 24. Lalu bersungut-sungutlah bangsa itu kepada Musa. Kata mereka, apakah yang akan kami minum? 25. Musa berseru-seru kepada Tuhan, dan Tuhan menunjukkan kepadanya sepotong kayu atau sebatang pokok kayu. Musa melemparkan kayu itu ke dalam air, lalu air itu menjadi manis. Di sanalah diberikan Tuhan ketetapan-ketetapan dan peraturan-peraturan kepada mereka, dan di sanalah Tuhan mencoba mereka atau menguji mereka. 26. Firman-Nya, jika kamu sungguh-sungguh mendengarkan suara Tuhan Allahmu dan melakukan apa yang benar di matanya, dan memasang telingamu kepada perintah-perintahnya dan tetap mengikuti segala ketetapannya, maka aku tidak akan menimpakan kepadamu penyakit manapun yang telah aku timpakan kepada orang Mesir, sebab aku Tuhanlah yang menyembuhkan engkau. 27. Sesudah itu sampailah mereka di Ilim. Di sana ada 12 mata air dan 70 pohon korma. Lalu berkemahlah mereka di sana di tepi air itu. Saudaraku dikasihi sekalian, pagi ini saya ingin menyampaikan satu khotbah yang bertajuk kesembuhan yang manis dari Tuhan. Ya, the sweet healing of God. Kesembuhan yang manis dari Tuhan. Nah, saudaraku, biasanya apabila kita bicara tentang penyembuhan dari Tuhan, biasanya kita bicara tentang kuasa penyembuhan, mukjizat Tuhan, kan? Tidak pernah kita dengar orang bicara tentang kesembuhan dari Tuhan itu yang manis. Ini yang kita akan belajar pagi ini, ya. Dan saya percaya hari ini Tuhan ingin memberi kita kesembuhan yang manis. Ada amin? Mau kesembuhan yang manis dari Tuhan? Kalau mau katakan amin. Tak di chat box tu amin. Now, kembali ke teks ini, Keluaran 15. Nah, orang Israel, mereka baru saja mengalami kuasa mukjizat Tuhan, kuasa ajaib Tuhan, suatu mukjizat yang dahsyat sekali 3 hari yang lalu, di mana mereka berjaya keluar dari Mesir melalui Laut Merah, yang kita tahu itu kisah.
Dan kemudian mereka bawa seluruh lagu kemenangan, pujian bagi Tuhan. Nah, di mana ayat 20 yang kita baca pun adalah pelayanan wanita dan pelayanan rebana yang pertama dipimpin oleh Miriam, dan mereka mula menari rebana, menyanyi bagi Tuhan. Dan tapi 3 hari kemudian mereka bersungut-sungut, mereka hilang iman. Mereka tanya bersungut-sungut kepada Musa, mana kami dapat air untuk minum? Saudaraku kasih sekalian, sebelum kita memberi komen tentang orang Israel ini kan, nah marilah kita terlebih dahulu cuba menempatkan diri kita pada mungkin posisi mereka itu ya. Coba kita pikirkan, bayangkan kita berjalan sepanjang hari melalui padang gurun yang panas, yang kering, tidak ada air, sungguh tidak berguna itu air. Dan kita coba pikirkan, mungkin ada persoalan kita tanya, kenapa Tuhan membawa mereka melalui kesusahan yang begitu teruk sekali? Nah, begitu juga dengan kita. Mulanya kita lihat isu COVID ini, angka case COVID adanya menurun, adanya progres semakin baik, tapi kemudian adanya menjadi opposite pula dan menjadi semakin teruk. Nah, bagi kita yang sungguh-sungguh kita ikut SOP, kecewa. Kenapa? Nampaknya tidak ada hasil dia kita mengikuti SOP, betul tidak? Ada juga di antara kita mungkin, saudaraku, yang kita selama mendoakan untuk satu penyembuhan berlaku atau healing. Mungkin pada mulanya ada sedikit improvement, tapi akhirnya kita rasa kecewa karena nampaknya tidaknya ada kesembuhan itu berlaku. Mungkin kita juga mengharapkan adanya satu perubahan dalam kerja kita. Mungkin kita rasa terlalu stres dalam pekerjaan kita, dalam tempat kerja kita. Mungkin kita sedang mengharapkan, berdoakan supaya ada suatu perubahan yang lebih baik. Tapi nampaknya tiada perubahan yang lebih baik akan berlaku. Kecewa juga. Lagi sekarang ada PKP lagi. Mungkin kita rasa, kenapa mau PKP? Saya keuangan, kami income akan terjejas. Saya perlu menyerah isi keluarga saya. Mungkin juga ada antara kita berdoa untuk suatu mukjizat berlaku, tapi nampaknya macam tiadanya apa-apa keadaan yang ataupun jawaban bagi doa kita, saudaraku. Nah, banyaknya persoalan kita ada tanya. Mungkin kita tanya, kenapa Tuhan membawa kita melalui kesusahan yang begitu teruk sekali, saudaraku. Kita lihat, kita belajar dari orang Israel. Sebenarnya Tuhan sedang mengejarkan sesuatu yang lebih mendalam dalam keadaan mereka itu sebenarnya. Yang ada berkaitan dengan kondisi spiritual mereka, saudaraku. Now, we can be delivered from a physical crisis. Kita boleh dibebaskan, diselamatkan dari satu krisis fisikal seperti orang Israel. Krisis fisikal mereka adalah dikejar oleh Fir'aun, askar Fir'aun. Mereka telah diselamatkan daripada krisis fisikal mereka itu. Tapi ini tidak bermaksud mereka itu juga diselamatkan, sudah mereka dibebaskan daripada penyakit spiritual mereka itu, or spiritual disease. Sebenarnya adanya sesuatu yang di dalam mereka itu satu penyakit spiritual yang harus dibebaskan, yang harus mereka menerima penyembuhan, kesembuhan. Saudaraku, itu air yang pahit di Mara itu bukannya suatu krisis fisikal sebenarnya, tetapi adalah sesuatu yang mendedahkan, expose penyakit spiritual dalam hidup mereka, saudaraku. Saat kita lihat ayat 26, firman Tuhan berkata, Aku Tuhanlah yang menyembuhkan engkau. Di mana inilah kali pertama Tuhan memperkenalkan diri, nama dia yaitu Jehovah Rafa. Dalam bahasa Ibrani, ayat ini adalah Jehovah Rafa atau Jehovah Rafa. Akulah Tuhan yang menyembuhkan engkau. Nah, saudaraku dikasih di teks yang kita baca tadi itu, siapa yang sakit? Ada kita baca siapa yang sakit? Siapakah yang Tuhan sembuhkan? Kenapa tiba-tiba Tuhan memperkenalkan dirinya sebagai Tuhan Jehovah Rafa, Tuhan yang menyembuhkan? Siapa yang Tuhan sembuhkan? Tidak ada siapa yang Tuhan sembuhkan, melainkan hanya air saja yang Tuhan dia buat menjadi manis itu, bukan orang yang dia sembuhkan. Jadi kenapa Tuhan berkata, Akulah Tuhan yang menyembuhkan engkau? Clue dia ada di ayat 25, saudaraku.
Firman Tuhan berkata, di sanalah Tuhan menguji mereka. Tuhan menguji mereka. Saudaraku, 3 hari perjalanan di padang gurun dan air yang pahit di Mara itu sebenarnya adalah suatu ujian bagi bangsa Israel yang Tuhan menguji mereka sebenarnya. Nah, kenapa Tuhan menguji mereka? Nah, kita coba pikirkan, kalau katakan kita sakit, alright? Kalau orang yang sakit, tidak sehat, kita pergi jumpa dokter. Apa yang dokter buat? Dokter akan buat ujian ke atas kita, betul tidak? Kalaulah yang lebih teruk yang sakit, kita ujian yang lebih terperinci, lebih banyak lagi, kena scan ini, scan itu dan sebagainya, kena x-ray. So, dokter akan membuat ujian, termasuk ujian darah kita dan sebagainya, blood test ke atas kita. Untuk apa? Untuk mengenal pasti atau mendedahkan penyakit yang sebenarnya. Apakah isu yang sebenarnya di dalam tubuh badan kita. Sama juga dengan dokter Yehova kita, menguji bangsa Israel untuk mendedahkan kondisi atau penyakit yang sebenarnya dalam kehidupan mereka, yaitu kepahitan atau bitterness. Air yang pahit di Mara itu sebenarnya mencerminkan kondisi hati bangsa Israel sejak mereka di tanah Mesir. Sejak mereka diperbudakan di tanah Mesir, mereka sudah ada banyak kepahitan dalam hati mereka. Jadi, air pahit itu hanya semata-mata Tuhan pakai untuk menguji, mencemerkan atau mendedahkan kondisi yang sebenar dalam kehidupan mereka, saudaraku. Jadi, komplain mereka, bersungut-sungut mereka itu sebenarnya adalah suatu simptom sahaja, bukannya penyakit yang sebenarnya. Tuhan tidak membawa mereka pergi ke Mara untuk membuat mereka berasa pahit ataupun sengaja menyusahkan mereka. Tidak, saudaraku. Tuhan membawa bangsa Israel ke Mara, tujuannya adalah supaya untuk mendedahkan penyakit yang sebenarnya dalam hati mereka, itu kepahitan, supaya Tuhan dapat memberi mereka ubat dan vaksin yang betul, yang paling best sesuai untuk mereka itu. Jadi saudaraku dikasih sekalian, situasi kita sebenarnya tidak membuat kita menjadi pahit. Maksudnya kalau ada sesuatu yang buruk berlaku, sama ada keluarga kita, kejayaan kita, kesehatan kita, negara kita, itu bukannya yang membuat kita menjadi pahit. Sebenarnya ia hanya menunjukkan kepada kita apa yang sudah ada di dalam kita. Contohnya, pada suatu saat kita bisa menyanyikan lagu-lagu yang luar biasa, menari, memuji Tuhan dan sebagainya. Dan saat berikutnya berlainan pula kita punya kelakuan. Seperti orang Israel, kita lihat kan. Jadi lagu-lagu kita, tarian kita sebenarnya tidak reflect kondisi yang sebenarnya hati kita. Melainkan apabila kita diuji, kita dicobai. I call it apabila kita di-squeeze. Apa yang keluar? Seperti mana apabila contohnya kita makan McDonald's. Itu paket chili sauce tu, apabila kita squeeze dia, apa yang keluar? Bukan tomato sauce tapi chili sauce kan? Maksudnya apa yang di dalam kita apabila kita dalam keadaan tertekan, kita diuji, kita dicobai, apa yang keluar itu. Jadi bagi bangsa Israel pada hari itu, bitterness, kepahitan yang keluar, sebab itulah yang ada di dalam mereka itu. Nah, mungkin juga dalam keadaan kita sekarang, Tuhan sedang menuntun kita ke jalan padang gurun, dan pengalaman Mara itu suatu ujian mungkin dengan tujuan untuk menyembuhkan kita kehidupan spiritual kita dari dalam, saudaraku. Amin. Kepahitan sebenarnya adalah suatu penyakit yang betul-betul ada penyakit ini ya, di mana mungkin punca dia adalah kekecewaan, ataupun rasa hampa, ataupun kesedihan, ataupun rasa tidak adil yang semakin lama dia berakar dan menjadi kepahitan, saudaraku. Ini kepahitan ini lebih dahsyat, lebih teruk daripada penyakit fizikal, saudaraku. Dia adalah suatu akar kepada ketidakpercayaan. Roots of faithlessness.
Saudaraku, orang yang dalam kepahitan, sukar mereka untuk mempercayai orang yang lain. Betul. Kalau you rasa kepahitan itu, kau terasa kau mau percaya orang yang lain, bah? Betul tidak? Pernah jumpa gak orang begitu tidak kurang mereka mau percaya ini, percaya itu, tidak mau percaya kepada Tuhan sebab ada masalah kepahitan dalam kehidupan mereka. Sebenarnya yang Ibrani pasal 12 berkata begini, jagalah, firman Tuhan berkata, jagalah agar jangan tumbuh akar yang pahit, saudaraku. Ya, kepahitan itu boleh dia ada berakar dalam kehidupan kita. Jadi kita harus berjaga-jaga jangan tumbuh akar yang pahit yang menimbulkan kerusuhan, yang mencemarkan banyak orang, saudaraku. Sebab setelah kepahitan itu berakar, ia akan menjejaskan kehidupan rohani kita dan menjejaskan hubungan kita dengan Tuhan, termasuk juga hubungan kita dengan satu yang lain, saudaraku. Dan juga sebenarnya ia akan menjejaskan kesehatan kita. Benar, saudaraku, menjejaskan kesehatan kita. Nah, coba kita pikirkan, mengapa Tuhan membuat air itu menjadi manis? Kenapa tidak jadikan air itu seperti air minum biasa saja, tidak perlu manis kan? Kenapa Tuhan sengaja mau jadikan ubahkan air yang pahit itu menjadi manis? Apakah tujuannya, saudaraku? Nah, sebenarnya ada suatu arti yang penting dalam mengubah air menjadi manis ini dari segi fizikal dan juga segi rohani. Nah, yang pertama adalah, saudaraku, dalam bidang sains perubatan, kepahitan boleh menyebabkan pelbagai penyakit sebenarnya. Sama ada penyakit mental, ada penyakit fizikal. Nah, kita boleh Google sebenarnya ada banyaknya research telah dilakukan yang boleh membuktikan bahawa perasaan kepahitan dalam hidup kita, bitterness, sebenarnya adalah salah satu punca banyaknya penyakit yang sedang terjadi dalam bahkan tubuh badan orang, sama ada mental atau physical. Jadi itu yang pertama, agar apabila kita dibebaskan, disembuhkan daripada kepahitan kita, otomatik kita disembuhkan daripada penyakit fizikal kita. Amin. Yang kedua adalah penawar untuk kepahitan adalah kemanisan. Right? The cure for bitterness actually is sweetness. Contohnya, kita minum kopi, pahit kan? Kita tambah gula. Betul? Nah, bagi orang yang masak, kalau dalam makanan itu adanya rasa pahit, macam mana kita buat? Kita tambah gula. Betul? Nah, bagi orang Cina yang kita minum teh herba itu yang memang dia pahit, kita masuk gula. Jadi, penawar untuk kepahitan adalah kemanisan. Sebab itu Tuhan mau sembuhkan ataupun ubar itu kepahitan. Dia memberi mereka minuman yang manis, air yang manis, saudaraku. Dan yang ketiga, makanan manis membuat kita gembira sebenarnya. Apabila makan makanan manis bukan saja untuk energi, tapi buat kita gembira. Ini sains tahu. Sebab gula sebenarnya mengaktifkan pusat keseronokan otak. We call the pleasures, menyebabkan aliran hormon dopamin. Dopamin adalah satu hormon. Dalam lain kata juga dipanggil dia feel good hormon atau happy hormon. Hormon yang happy, yang kontrol mood kita, sama tidur baik ke tidak. Jadi ketiga dia perkara ini sangat penting. Jadi Tuhan kenapa dia mau ubah air itu menjadi manis, bukannya air minum biasa saja. Sebab kalau kita perhatikan, Tuhan mau kita sehat dari segi tubuh badan. Dia mau kita penuh kemanisan dalam hidup kita. Dia tidak mau kita hidup dalam kepahitan. Dan juga secara saintifik, apa yang manis juga akan mengubah pemikiran, mood kita, feeling kita. Tapi ini bukan kemanisan semata-mata air, itu kemanisan dari Tuhan, saudaraku. Jadi kesembuhan yang manis dari Tuhan adalah obat dan vaksin yang terbaik, saudaraku. Amin. Kesembuhan yang manis, kemanisan dari Tuhan adalah ubat dan vaksin yang terbaik. Tuhan mau menyembuhkan bangsa Israel daripada kepahitan mereka dengan memberi mereka kemanisan Dia. Sama juga dengan kita hari ini, saudaraku. Ada siapa? Maukah menerima kesembuhan yang manis dari Tuhan? Maukah menerima kemanisan dari Tuhan? Mau tidak? Kalau mau katakan amin. Kalau mau type di chat box,
Katakan amin. Mesti katakan amin sebab kita apabila kita amin, kita kata saya mau menerima firman Tuhan yang hidup ini dalam kehidupan saya. Amin. Nah, yang pertama, bagaimana kita boleh menerima kesembuhan yang manis dari Tuhan? Yang pertama adalah kita harus menyeru nama Tuhan yang manis. Call upon the sweet name of God. Menyuruh nama Tuhan yang manis. Saudaraku dikasihi, Yehovah Rafa. Nama ini Tuhan menyatakan namanya, memperkenalkan namanya. Dalam keadaan apa? Dalam keadaan di mana dia menyembuhkan, memulihkan itu air yang pahit menjadi manis. Maksudnya Tuhan, Yehovah Rafa, mau memberi kita kemanisan dalam kehidupan kita. Menjadi kesembuhan kita. Jadi Tuhan menyatakan namanya. Kerana namanya adalah karakter dia, saudaraku. Nah, contohnya misalnya seorang cikgu, dia mengajar. Seorang ahli bomba, dia apa dia buat? Dia selamatkan orang. Bukan selamatkan api, ya, selamatkan orang. Seorang doktor, dia merawat pesakit dia, betul tidak? Tapi kalau seorang penyembuh, bukan saja pekerjaan tahu, tapi nama dia Yehovah Rafa, itu nama dia penyembuh, healer. Apa yang dia buat? Dia harus menyembuh orang. Ini bukan satu kerja, bukan satu pekerjaan, it's not occupation, but is his name. Nama dia Yehovah Rafa. Pasti apabila kita panggil nama Tuhan ini yang manis ini, dia pasti akan menjawab dan menyembuhkan kita, saudaraku. Seperti mana firman Tuhan berkata di Yohanes 14, apa yang Yesus bilang? Jika kamu meminta sesuatu kepadaku dalam namaku, aku akan melakukannya. Amin. Kita meminta sesuatu. Apa yang kita minta daripada Tuhan? Kita minta Tuhan sembuhkan kita. Dalam nama dia siapa? Yehovah Rafa. Pasti Tuhan akan lakukannya. Ada amin. Haleluya. Mau disembuhkan? Panggillah nama dia yang manis itu. Sebab itu Musa bersuruh-suruh kepada Tuhan Yehovah. Tuhan, T-U-H-A ini adalah Yehovah dalam bahasa Ibrani. Jehovah God, Jehovah Rafa. Jadi daripada mengeluh, Musa berpaling kepada Tuhan dalam doa. Tidak dia seperti orang Israel, mengeluh, bersungut-sungut. Dia tidak bawa begitu. Daripada bersungut-sungut, dia berpaling kepada Tuhan dan berdoa. Saudaraku, ketika kita sibuk bersuruh kepada Tuhan, sebenarnya tidak ada masa untuk kita bersungut-sungut. Kenapanya ramai orang sibuk bersungut-sungut hal ini, bersungut-sungut hal itu, sebab mereka tidak sibuk berdoa. Jadi saudaraku, apabila kita sedang sibuk berdoa, tidak ada masa untuk kita bersungut-sungut seperti Musa, saudaraku. Jadi jika saudara mengalami kesukaran untuk mempercayai Tuhan, saudara perlu mengalami kuasa pokok kayu Yesus, the tree of Jesus, which is the salib Tuhan. Jika saudara mengalami kesukaran untuk mempercayai Tuhan, datang kepada salib Tuhan. Datang kepada pokok kayu Yesus itu. If you have trouble trusting God, you need the tree of Jesus. Jadi apabila Musa bersuruh kepada Yehovah, apa yang Tuhan Yehovah tunjukkan kepada dia? Dia tunjukkan kepada Musa sebatang pokok kayu. Kenapa sebatang pokok kayu? Pelik kan? Kenapa tidak sebiji batu? Kenapa tidak sehelai daun? Kenapa sebatang pokok kayu, saudaraku? Ada arti yang penting, saudaraku. Yehovah, Tuhan kita, menggunakan sebatang pokok kayu, itu tongkat Musa, untuk menyatakan kuasanya ke atas Fir'aun dan ke atas dewa-dewi Mesir. Yang kita sudah belajar kan? Yehovah menggunakan sebatang pokok kayu itu, tongkat Musa, untuk membuka jalan keselamatan melalui Laut Merah, saudaraku. Yehovah menggunakan sebatang pokok kayu untuk mengubah air yang pahit menjadi air yang manis, saudaraku. Amin. Yehovah Rafa, penyembuh, telah disalibkan di atas pokok kayu untuk kesembuhan rohani kita, saudaraku. Amin. Oleh sebab itu Rasul Petrus berkata, ia sendiri telah memikul dosa kita di dalam tubuhnya di kayu salib. Dia memikul dosa kita di kayu salib, di pokok kayu itu, supaya kita yang telah mati terhadap dosa hidup untuk kebenaran. Dan seterusnya dia bilang, oleh bilur-bilurnya kamu telah sembuh. Oh, sebenarnya ini merujuk kepada Keluaran 15. Kayu itu yang sembuhkan itu air. Oleh bilur-bilurnya, itu satu simbol mencerminkan
oleh oleh apa yang telah Yesus lakukan di atas pokok kayu salib itu, kita telah menerima kesembuhan. Yehovah Rafa telah bekerja dalam kehidupan kita melalui kuasa salib Yesus, saudaraku. Oleh sebab itu, barang siapa yang berseru kepada nama Tuhan yang manis akan diselamatkan. Kita berseru menyuruh nama Tuhan yang manis, kita akan terima kesembuhan bagi jiwa kita, bagi spiritual kita. Itu yang lebih penting daripada kesembuhan fizikal. Apabila jiwa kita, spiritual kita telah disembuhkan, saya pasti fizikal kita telah juga akan disembuhkan. Ada amin? Bagaimana kita boleh terima kesembuhan Tuhan yang manis ini, saudaraku? Kedua, makanlah atau minumlah firman Tuhan yang manis. Eat or drink of the sweet word of God. Makanlah dan minumlah firman Tuhan yang manis. Musa berseru kepada Tuhan, lalu Tuhan menunjukkan kepadanya sebatang pokok kayu. Musa melemparkan kayu itu ke dalam air, lalu air itu menjadi manis. Nah, Tuhan menunjukkan kepadanya sebatang pokok kayu. Nah, saudaraku, perkataan menunjukkan itu dalam bahasa Ibrani adalah yarah. Maksud yarah adalah untuk menunjukkan, memperlihatkan, mengarah, dan mengajar. Nah, perkataan yarah ini sebenarnya adalah kata kerja kepada kata nama Torah. Kita tahu Torah. Torah itu adalah firman Tuhan, perintah Tuhan, hukum-hukum Tuhan, ya, merujuk kepada Torah. Torah itu adalah kata nama, tapi yarah adalah kata kerja kepada Torah. Sebenarnya Torah, perkataan ini datang daripada yarah sebenarnya. Jadi seolah-olah Tuhan mentorahkan, ada perkataan begitu, saya cipta ini perkataan, seolah-olah Tuhan mentorahkan sebatang kayu kepada Musa. Firman dia, kata-kata dia memberi kepada Musa, itu kayu itu satu simbol, kata-kata dia. Jadi sebenarnya para sarjana orang Yahudi, mereka mengaitkan ayat di Keluaran 15 ini dengan Amsal 3 ayat 18, di mana firman itu berkata, hikmat or wisdom. Bagi orang Israel, orang Yahudi, apabila mereka sebut hikmat, selalunya merujuk kepada Torah, menjadi pohon kehidupan bagi orang yang memegangnya, atau tree of life. Maksudnya, firman Tuhan, yarah. Wow. Firman yang telah diyarahkan kepada kita ini, Tuhan tunjuk kepada kita ini, yang kita terima ini, menjadi tree of life, pohon kehidupan bagi kita, saudaraku. Jadi apabila Musa bertindak, dia aplikasikan apa yang telah Tuhan yarah kepada dia, meskipun sebenarnya tidak masuk akal. Kenapa mau buang sebatang kayu ke dalam air yang pahit, kan? Tapi Musa dia taat, dia turut bertindak. Akhirnya yang pahit telah menjadi manis, saudaraku. Oleh kerana kata-kata firman Tuhan itu. Oleh sebab itu Mazmur 107 ayat 20 berkata, Dia, Tuhan menghantar firman-Nya, maksudnya dia menghantar firman-Nya dan menyembuhkan mereka. Maksudnya kita disembuhkan oleh kerana Tuhan menghantar firman Tuhan, menyatakan, menunjukkan, menyarahkan yarah firman-Nya untuk kesembuhan kita. Ada amin. Jadi saudaraku, apabila kita berseru kepada Tuhan, Dia akan menunjukkan, Dia akan yarah kepada kita ubatnya yang manis, ubatnya Torah yang manis, untuk kita makan, untuk kita minum. Itu ubat supaya kita menerima penyembuhan. Sebab itu Mazmur 119 berkata, betapa manisnya kata-katamu bagiku, lebih manis daripada madu bagi lidahku. Wow, sekali lagi kita baca. Betapa manisnya kata-kata, betapa manisnya firman-Mu, kata-katamu bagiku, lebih manis daripada madu bagi lidahku. Wow, the sweet word of God. Kata-kata Tuhan yang manis akan buat kita happy, saudaraku. Betapa manisnya kata-kata Tuhan bagi kita. Jadi sebab itu Yeremia berkata di 15 ayat 16, ketika ku dapati firman-Mu,
aku menikmatinya. Perkataan itu dalam bahasa asal adalah makan. Dalam bahasa Inggeris, I ate your word. It says, apabila aku dapat firman-Mu, aku menikmatinya. Wow, enjoy eating maksudnya. Menikmati, oh dia enjoy makan. Firman-Mu ialah kegirangan bagiku dan kesukaan hatiku. Kerana nama-Mu telah diserukan atasku. Your sweet name, nama-Mu yang manis telah diserukan atas aku, ya Tuhan, Allah alam semesta. Amin. Haleluya. Kita terima firman Tuhan pagi ini. Jangan kita masuk telinga saja, tapi kita makan seperti ubat dia yang manis. Wow. Membawa kesembuhan bagi segala penyakit di dalam kita. Segala kepahitan kalau ada. Amin. Ada amin? Wow. Dan saudaraku dikasih sekalian, Anne, isteri saya, dia ada seorang sepupu. Kalau tak silap saya pernah share tahun lepas satu kesaksian ini, di mana sepupu dia ini ada penyakit kencing manis, dan parents dia, ibu bapa dia pun sudah meninggal dunia kerana penyakit kencing manis. Dan keadaan dia semakin teruk. Sebenarnya dia bukannya orang tua sangat, dia lebih kurang 40 tahun saja, lebih kurang. Dan keadaan kencing manis dia semakin teruk sebenarnya. Dan tahun lepas dia asyik keluar masuk hospital. Dan masih ingat masa kami ada peluang pergi melawat dia, kami berdoa untuk dia, melihat dia keadaan ini memang semakin menyedihkan, semakin teruk. Dan ada suatu masa ketika tahun lepas dia terasa mau give up sudah sebenarnya. Dia mau give up, dia mau berhenti sudah tadinya. Maksudnya dia tidak mau berlawan sudah dengan penyakit itu. Dan Anne dan saya mengambil kesempatan untuk menjangkau dia, menginjili dia. Sebenarnya dia dari keluarga yang menyembah berhala, kuat mereka menyembah berhala. Dan Tuhan bilang inilah kesempatannya terbuka untuk kami menginjili dia. Jadi kami kongsikan firman Tuhan dengan dia, kami mendorong, kami suruh dia mencari Tuhan, panggilan nama Tuhan Yesus. Ini yang asyik kami remind dia. Kami kata, masa kamu sendiri, masa kamu dalam keadaan yang sedih takut, panggil saja nama Tuhan Yesus. Panggil saja dia. Jadi dia pun ikut yang sama. So, apa yang menakjubkan adalah masa memang dia panggil nama Tuhan Yesus, dia dapat rasa ketenangan sebenarnya. Dan dia mula percaya. Dan Anne juga ada beli itu satu Bible bahasa Cina untuk dia. Dan kami masih ingat masa last year di masa CMCO kan, Tuhan buka jalan, Tuhan buka pintu. Ada seorang klik dia yang juga orang percaya, ajak dia ikut gereja. So dia pun ikut sama. So masa itu hati sudah sangat terbuka untuk menerima Yesus sebenarnya. Jadi masa dia ikut gereja itu kan, kami juga terus mendorongkan dia. Dia pun percaya kepada Yesus sebagai juru selamat. Puji Tuhan. Now, adakah keadaan penyakit fizikal dia itu menjadi semakin sembuh? Sebenarnya tidak. Adakah dia buat dia rasa kecewa, rasa give up? Sebenarnya tidak. Di sebaliknya, dia merasa lebih bersemangat sebenarnya sebab dia asyik panggil nama Tuhan Yesus setiap kali dalam keadaan yang susah, dalam keadaan yang sakit, dalam keadaan yang rasa sedih, rasanya emosi mungkin sangat-sangat membebankan dia. Dia panggil nama Yesus yang manis, saudaraku. Dan apa yang kami encourage dia untuk mendengar itu Alkitab audio. Masa dia tidur, mendengar lagu-lagu worship. Dan kami mendorongkan dia untuk berdoa dan panggil nama Tuhan Yesus. Nah, habis, baru-baru saja kami sempat melawat dia sekali lagi sebelum ada MCO berlaku. Dan kami sembang dan kami mendengar kesaksian luar biasa, saudaraku, sangat mendorongkan. Dia bilang, kami tanya dia, apa kabar sekarang, bagaimana keadaan kamu? Dia selalu keluar dari mulut dia bilang, saya ada Tuhan Yesus, semuanya baik. I have Jesus, all is well. Saya ada Tuhan Yesus, semuanya dia baik-baik saja. Dan dia dapat rasa kedamaian hati dia masa dia mendengar firman Tuhan. Asyik dia mendengar saja. Dia kata saling dia mendengar, dia rasa ketenangan, dia rasa ada kesukacita, dia rasanya tidak dia dalam ketakutan,
Dia kata, biarpun mungkin saya secara fisik tidak sembuh, tapi hati saya tenang, dia bilang. Hati saya habis. Tidak pernah dia mengalami begitu sebelum ini, dia bilang begitu. Jadi kami, wow, sangat luar biasa apabila kami mendengar kesaksian dia. Bukan saja dia berseru kepada nama Tuhan yang manis, sama juga dia makan firman Tuhan yang manis, sehingga hati dia juga manis. Amin. Tuhan membebaskan dia, melepaskan dia daripada segala kepahitan hidup dia, sehingga dia berasa manis. Amin. Dan akhirnya, setiap kita yang ingin menerima kesembuhan Tuhan yang manis, kita harus masuklah ke dalam berkat manis Tuhan, saudaraku. Berkat manis Tuhan. Enter into the sweet blessings of God. Apa maksud saya? Saudaraku, ayat 27 berkata, maka sampailah mereka di Elim. Di sana ada 12 buah mata air dan 70 batang pokok korma. Mereka pun berkemah di sana, berdekatan dengan air itu. Nah, perkataan sampailah mereka itu dalam bahasa Ibrani, bo, maksudnya masuk atau datang. Kalau kita perhatikan itu masuk atau datang, maksudnya ada satu pergerakan, ada satu perbuatan yang terjadi. Nah, biasanya ramai orang mau menerima berkat Tuhan, mereka hanya asyik duduk, menunggu saja Tuhan memberkati mereka itu. Tapi bagi bangsa Israel mereka melangkah maju, keluar dari marah, dari kepahitan mereka, dan pergi ke Elim. Mereka tidak tinggal di tempat yang pahit itu, sebab nama marah itu pahit kan. Mereka tidak tinggal di tempat yang pahit itu, tapi mereka terus berjalan. Sebenarnya kalau kita lihat kajian, hari seterusnya mereka berjalan, dan jarak Marah ke Elim adalah 12 km sahaja lebih kurang. Maksudnya sangat dekat, kurang 1 hari jalan kaki, boleh sampai. Tapi kalau kita lihat, bagi ramai orang percaya, kenapa mereka terlepas berkat Tuhan? Meskipun dekat, berkat itu dekat saja dengan mereka, sebab mereka malas. Tidak mau jalan, tidak mau bekerja, tidak mau maju, melangkah ke depan, saudaraku. Tidak mau meninggalkan kepahitan mereka, dan supaya mereka dapat pergi ke Elim. Nah, kita lihat, firman Tuhan berkata apa? 12 mata air. Mata air bukan saja air, saudaraku. Mata air maksudnya, itu air sentiasa mengalir, berkelimpahan, tidak berhenti-henti berkat Tuhan, saudaraku. Kenapa 12? Kenapa satu tidak cukup? Sebab satu mata air untuk setiap suku. Mereka ada 12 suku kan? Jadi Tuhan kalau dia menyediakan berkat kepada kita, dia menyediakan jauh lebih, more than enough daripada yang kita perlukan, saudaraku. Bukan saja dari 12 mata air, tapi ada 70 buah pohon korma, pokok korma. Apa itu korma? Bukan sawit. Korma itu, tahu korma, buah korma itu apa rasa buah korma? Manis. Bukan saja dia itu air manis di Marah, tapi Tuhan mau mereka jauh lebih daripada itu air yang telah diubah menjadi manis. Mereka ada pohon korma yang manis. 70 lagi pohon korma, bukan satu, saudaraku. Maksudnya apabila Tuhan memberkati kita, dia memberkati kita berkelimpahan. Kemanisan yang berkelimpahan. Itu dopamin yang berkelimpahan. Lebih daripada mencukupi, saudaraku. Jadi, tapi kita harus bawa keputusan kita yang sendiri masuk, kita yang sendiri kita sendiri pergi datang, melangkah maju, keluar dari Marah kita, dan masuk ke dalam Elim, masuk ke dalam berkat Tuhan yang manis, saudaraku. Kenapa 12 mata air dan 70 pohon korma, saudaraku? Karena Yakub ada 12 orang anak. Dan di Keluaran 1, mereka ingat tahu sebenarnya apa yang terjadi di Keluaran 1. Ayat 1 hingga 5 berkata apa? Yakub dan anak-anak dia dan seisi keluarga, jumlahnya 70 ahli keluarga mereka, telah pergi ke Mesir, di mana Yusuf dan anak-anak dia sudah ada di Mesir. Jumlahnya adalah 70 orang mereka itu. Jadi 12, 70. Apa yang dimaksudkan adalah Tuhan sebenarnya dia ingat perjanjian dia kepada Abraham, kepada keturunan Abraham. Berkat dia yang telah dia janjikan kepada Abraham dan keturunan dia, tidak pernah Tuhan dia lupa. Jadi berkat ini berkat yang manis.
Tuhan mau bukan saja menyembuhkan kita daripada kepahitan kita, Dia juga mau membawa kita masuk ke dalam berkat Dia yang manis, yang berkelimpahan. Amin. Amin. Jadi saudaraku, pagi ini kita mau meresponi kepada Tuhan. Saya percaya di antara kita hari ini, bukan saja Tuhan mau kesembuhan, memang penting fisikal. Tuhan mau menyembuhkan kita. Saya percaya Jehovah Rafa mau menyembuhkan kita. Tapi Tuhan mau sembuhkan kita dari dalam juga, jiwa kita, hati kita. Tuhan mau menghilangkan segala kepahitan dan menjadi segala yang manis dalam hidup kita. Mau hidup yang manis, saudaraku? Mau hidup yang manis? Mau? Jadi sama kita pernah dilukai dari segi emosi, spiritual, mungkin dari segi kesehatan tubuh badan kita. Pagi ini kita berserulah kepada nama Dia yang manis. Dan mungkin di antara kita harus belajar makan atau minum itu firman Tuhan yang manis ini. Kita proklamasikan, kita berseru, kita yara itu yang Tuhan berikan itu firman yang manis yang kita harus aplikasikan dalam hidup kita, saudaraku. Proklamasikan firman Tuhan. Dan saya percaya kita pasti akan menerima kesembuhan Tuhan yang manis dalam kehidupan kita. Amin. Nah, akhirnya saudaraku, ada di antara kita yang perlu melangkah keluar dari mara kita dan terus kita pergi masuk ke dalam berkat Tuhan yang manis ke ilim kita, saudaraku. Dan saya percaya saudaraku, di antara kita ada di antara kita sangat memerlukan menerima firman Tuhan pagi ini dan meresponi dan mengamenkan dia. Dan saudaraku, kalau kamu ada di sini, bolehkah saya minta saudara meresponi, mungkin angkat tangan kepada Tuhan atau angkat tangan hatimu, dan saya ingin berdoa untuk saudara. Dan saya percaya Tuhan ingin menyembuhkan saudara. Oh, Dia ingin memberi saudara satu kesembuhan. Jehovah Rafa ingin melakukan kesembuhan, healing dalam kehidupanmu. Haleluya, terima dia. Haleluya, yes, angkat tangan kepada Tuhan. Yes, terima kasih Tuhan. Haleluya. Kaulah Tuhan penyembuhku, Kau sembuhkan sakitku. Kau berfirman dan sembuhkanku. Kau Tuhan penyembuhku. Kaulah Tuhan penyembuhku, Kau sembuhkan sakitku. Kau berfirman dan sembuhkanku. Kau Tuhan penyembuhku. Haleluya. Ya benar Tuhan, Engkau berfirman Tuhan. Karena firman Engkau Tuhan, kami mendapat kesembuhan. Oh, Engkau mengutus firman-Mu ke atas kami Tuhan. Kami mengamankan segala janji-janji firman-Mu pagi ini Tuhan. Segala kesakitan, kepahitan dalam kehidupan kami Tuhan. Dan kami percaya Tuhan, kami berserah kepada Engkau, berseru kepada nama-Mu yang manis. Dan kami makan, terima kata-kata-Mu, janji firman-Mu yang manis. Dan kami terima kesembuhan. Ini saat ini juga Tuhan, kami menerima healing yang manis ini terjadi dalam kehidupan kami Tuhan. Oh haleluya, I speak life to you church. Oh terima, come on, terimalah kesembuhan Tuhan ini, terimalah. Ucap syukur, haleluya, terimalah ucap syukur. Nah sampai kita ucap syukur, kita tinggikan suara, sekali lagi kita nyanyikan, haleluya. Kaulah Tuhan penyembuhku, Kau sembuhkan sakitku. Kau berfirman dan sembuhkanku. Kau Tuhan penyembuhku. Kaulah Tuhan penyembuhku, Kau sembuhkan sakitku. Kau
berfirman dan sembuhkanku. Kau Tuhan penyembuhku. Kau berfirman dan sembuhkanku. Kau Tuhan penyembuhku. Haleluya Tuhan, Engkaulah Tuhan penyembuh kami Tuhan. Engkaulah yang menyembuhkan kami daripada segala sakit penyakit kami Tuhan. Yehova Rafa, Engkaulah yang berfirman dan Engkaulah yang memberi kami kesembuhan yang manis dalam nama Tuhan Yesus Kristus. Terima kasih, haleluya. Saudaraku, saudara merasakan di antara kita adanya yang sakit kepala dan sehingga leher. Dalam nama Tuhan Yesus, sembuh. Yehova Rafa, kami bersuruh kepada namamu yang manis ini. Sembuhlah setiap anak-anakmu yang sakit kepala dan leher ini, sembuh dalam nama Tuhan Yesus. Saya berdoa untuk saudara saya merasakan di antara kita yang sakit di belakang. Dalam nama Tuhan Yesus Kristus, sembuhlah. Dalam nama Tuhan Yesus Kristus, terima kesembuhan ini. Oh, kami bersuruh kepada namamu Yehova Rafa untuk menyembuhkan anak-anakmu yang sakit belakang. Ada di antara kita juga yang sakit di kaki kanan kamu. Dalam nama Tuhan Yesus, saya bersuruh kepada Engkau Tuhan, Engkau yang sembuhkan anak-anakmu. Yehova Rafa, namamu yang manis, Engkau memberi kesembuhan yang manis bagi anak-anakmu. Sembuhkan segala kesakitan tubuh badan mereka dalam nama Tuhan Yesus Kristus. Ada di antara kita sedang merasakan juga, masa berdoa untuk saudara, kamu rasa tertekan dari segi emosi kamu. Mungkin karena kerja kamu, mungkin karena keluarga atau keuangan kamu, sedang merasakan ada tekanan dalam kehidupan kamu, emosi kamu. Dan saya percaya Tuhan ingin memberi kamu kesembuhan yang manis dalam nama Tuhan Yesus. Kami bersuruh kepada Engkau, oh haleluya, sembuhkanlah anak-anakmu yang ada merasa dalam keadaan terasa tertekan. Oh Yehova Rafa, kami bersuruh kepada namamu yang manis, Engkau yang akan melepaskan anak-anakmu daripada segala tekanan itu. Oh, dalam nama Tuhan Yesus Kristus, Yehova Rafa kami, haleluya, ucap syukur terima kesembuhan ini. Dalam nama Tuhan Yesus, terima kesembuhan ini. Oh, terimalah saudaraku. Saya mendeklarasikan di mana hadirat Yehova Rafa senantiasa menyertaimu dan seisi keluargamu. Haleluya. Haleluya. Terima ini. Terima firman Tuhan, terima janji firman Tuhan ini dengan hati yang penuh kesyukuran. Sama-sama kita katakan amin. Amin. Haleluya. Mari kita beri pujian kepada Tuhan kita. Thank you Jesus. Ucap syukur kepada Dia. Amin. Nah, terima kasih saudaraku kerana menyertai kebaktian kami pagi ini, dan saya percaya saudara telah diberkati oleh firman Tuhan kan. Nah, saya ingin dorongkan saudara meluangkan masa untuk menyertai bersama-sama kita berdoa wiper kita malam Rabu dan juga Sabtu pagi. Dan bagi saya pada waktu sekarang saya tidak mau banyaknya adakan banyak program ini program itu, tapi sebab saya mau kita menunjukkan perhatian kepada doa corporate kita, saudaraku. Ini sangat penting, saudaraku. Doa apapun yang paling penting pada waktu sekarang adalah kita harus berdoa, bersuruh kepada nama Tuhan kita. Amin. Kita mencari wajah Tuhan supaya Dia mencampur tangan dalam keadaan itu, saudaraku. Ya, jadi saya dorongkan saudara meluangkan sedikit masa sama ada malam ataupun Sabtu pagi, kita sama-sama berdoa, dan juga mungkin boleh menyertai juga komsel kita, sebab dalam komsel kita juga boleh saling mendorong dan saling mendoakan. Amin. Saya ucapkan berkat kepada saudara semua, dan have a good week, agar segala yang kita lakukan minggu ini Tuhan akan memberkati dan menyertai kita semua. Alright, Tuhan memberkati. God bless you. Jumpa lagi. Bye.